Croeso i Teledu'r tele. Yn y fideo yma, i ni'n mynd i canolbwyntio ar JIT. Ac o fewn JIT, i ni'n mynd i canolbwyntio ar paent. Iawn? Paent. Felly, beth i chi'n gallu gwneud yn paent? Dewch i ni gael mynd trwyddo y gwahanol fotymau yn gyntaf. I fyny fan hyn, i chi'n gallu cael gwahanol templed. Iawn, mae gyda chi rhain i gyd ac hefyd mae yna enghreifftiau mwyn lliwio. Felly chi'n gallu rhoi rhain a wedyn darlywio y gwaith yma. Iawn. I fi jyst yn mynd i ddefnyddio blanc i ni cael teimlad ohono fe. I chi gallu newid lliw y cefndir, background, trwy fyny i chi. I fi mynd i ddefnyddio melyn, fel lliw yr ysgol. Iawn, lliw yr ysgol. Wedyn, i chi'n gallu defnyddio'r brwsh. Unrhyw maint y brwsh i chi'n dymuno. A fi mynd i wneud yn las. A fi mynd i ysgrifennu enw'r ysgol. Mewn llawysgrifen gorau. Nawr, mae Mr Humphreys wedi gwneud camgymeriad. Iawn. Felly, os ych chi'n gwneud camgymeriadau a chi'n mynd i wneud camgymeriadau, gwasgwch y botwm yn ôl fan hyn. Iawn, a cario ymlaen. Does dim eisiau panig. Felly, Tele'r in. A dyna ni. Iawn, fi'n siŵr gallwch chi'n gwneud llawysgrifen llawer mwy smart yn y Mr Humphreys. Ac hefyd fan hyn, i chi'n gallu ychwanegu gwahanol luniau. Felly, chi'n gallu mynd trwy'r anifeiliaid. Neu, i chi'n gallu clicio ar y canol. A wedyn mae yna ddewis fan hyn o gwahanol fathau o luniau. Felly, os chi'n hoffi tywysoges, peiret, mae fyny i chi. Neu fi mynd i fynd nôl i'r anifail, a fi mynd i roi un stamp o llew llwyddo ar y tudalen. Felly dyna ni. Yr unig beth sydd ar ôl i wneud fel pob tro yw enwi eich gwaith. Poster yr ysgol. Ia. I orffen y sgwrs fel pob tro, arbed eich gwaith. A cofiwch, os ych chi moyn gweld y gwaith, i chi mynd nôl i J2 Launch, nôl i fy ffeiliau, a dyna ni. Dyna'r gwaith o'n i wedi gwneud gyda'n gilydd. Gobeithio hwnna wedi bod yn helpu chi. A cofiwch, mae yna digonedd o fideos i gael ar ein channel. Diolch.